This is another Derana live event. බෙදුම්වාදීන්ගේ සාහසික මිලෙච්ඡත්වයට තිත තබමින් 30 වසරක ෆැසිස්ට් ත්‍රස්තවාදයක් මුලිනුපුටා දමා උතුර දකුණ එක්සේසත් කළ ඒ ඓතිහාසික දිනයේ 14 වන සැමරුම අදයි. ලොව බිහිසුණුතුම ත්‍රස්තවාදී සංවිධානය ලෙස ජාත්‍යන්තර බලවේග පවා හැඳින් වූ LTTE පරදවා ලක් මාතාවගේ විරෝධාර රණවිරු පුතුන් ලැබූ ජය මෙරට බහුතරයක් දෙනා අභිමානවත්ව සහ කෘතවේදීව සිහිපත් කරද්දී යුද ජය පිළිබඳව ප්‍රතිවිරුද්ධ කෝණයකින් විවේචනාත්මකව සිතන, ලියන, කියන අයත් නැතුවා නොවේ. එසේ වුවත් යුදබිමේ තම දිවි පරදුවට තබමින් සහෝදර ශ්‍රී ලාංකිකයින්ට නිදහස් රටක් තනන්නට සටන් වැඩි විරුවන් බොහෝ දෙනෙක්ගේ අභිප්‍රාය වී ඇත්තේ තම වීරත්වයේ කතාන්දරය ලොවට හඬගා කීමයි. එසේ නොමැතිව මව්බිමේ සතුරන්ට එරෙහිව සටන් වැද යුදබිමේදී සිය අවසන් හුස්ම පොද ලක්වා තලයට මුසු කළ සිය සොහොයුරන්ට කෙසේ සාධාරණයක් කරන්නද? යුද ජයග්‍රහණයෙන් පසුව මව්බිම සංවර්ධිත මාවතේ යනු ඇතැයි අපි සියලුම දෙනාගේ සිහිනය වත්. අද අපි යුද ජයග්‍රහණය සමරන්නේ ලොව ඉදිරියේ යදින්නට සිදුව ඇති ජාතියක් ලෙසයි. පටු දේශපාලන මතවාද සහ බලක්‍රීඩාව වෙනුවෙන් ශ්‍රී ලංකාවේ යහපත් අනාගතය උකසට තැබූ ඇතැම් දේශපාලඥයින් රට අසමත් රටක් කරද්දී තම පණ දෙවැනි කොට ශ්‍රී ලංකා මාතාව රැකීමට පෙරට පැමිණි අපේම විරෝධාර රණවිරුවන් අභිමානයෙන් සැමරීම කළගුණ දන්නා කෘතවේදී ශ්‍රී ලාංකිකයින් ලෙස අපේ වගකීමක් නොවේද? Sri Lankans are commemorating a day that brought freedom to us as a nation, unifying the North and the South after 30 years of brutal conflict. However, victory today has a different meaning. For some, it means the world to them. For others, it's just a joke that they rant on social media. Amidst that, many who fought the war are trying to find ways to tell the people of the bravery that led to living our lives in a free country. Today we celebrate War Heroes Day amidst an economic crisis that has diluted its importance. However, we do not have the luxury of being an ungrateful nation. We need to once again rally around under one flag and push ourselves towards a better nation. Our politicians failed, but our war heroes delivered. The War Heroes Day special presentation begins right now. This is a special presentation on Ada Derana 24, National War Heroes Day 2023. Now, reporting from Studio 24, here's Dilka Samanmali and Mahesh Jani. ආයුබෝවන්. මේ අපේ නිදහසේ හුස්ම ගන්න 14 වෙනි අවුරුද්ද. අපේ ජීවිත කාලය ගත්තමයින් අඩකටත් වඩා වැඩි කාලයක් අපි ගත කළේ ත්‍රස්තවාදී බියත් එක්ක. නැගෙනහිර මාවිල්ලාරු සොරව්වෙන් නිකුත් කරපු ජලය අසාමාන්‍ය ලෙස අඩුවීමත් එක්ක ඒ ජලයෙන් ගොවිතැන් කරපු සිංහල දෙමළ මුස්ලිම් ජනතාවගේ අක්කර 30,000ක් පමණ වන ගොවිතැන විනාශ වෙමින් යද්දී යුද හමුදාවේ කමාන්ඩෝ බටයින් පිරිසක් තවත් බට කණ්ඩායම්වල සහාය ඇතිව කල්ලාර් කඳවුරෙන් මාවිල්ලාරු සොරව්ව දෙසට ගමන් කරනවා.
2009 අද වගේ දවසක විජයග්‍රහණය කරපු උතුරේ මානුෂීය මෙහෙයුමේ අවසන් අදියරට මූලික වුණු ආසන්නතම හේතුව යුද විචාරකින් පවා පෙන්වා දෙන පරිදි කොටි ත්‍රස්තවාදීන් මේ රටේ ජනතාවගේ ජල අයිතියට අභියෝග කරමින් මාවිල්ලාරු සොරව්ව වසා දැමීම. මාවිල්ලාරු සොරව්ව නිදහස් කරගනිමින් ආරම්භ කරපු 30 වසරක යුද්ධයේ අවසන් අදියර නන්දි කඩාල් කලපුවෙන් අවසන් වෙනවා. අපි අද මේ සමරන්නේ මේ රටේ අවුරුදු 30ක් තිස්සේ පැවති දරුණු LTT ත්‍රස්තවාදය යුදමය වශයෙන් පරාජය කිරීමේ සතුට. Indeed, Dilka, good evening and good evening to our viewers as well. Well, today marks a significant day, War Heroes Day, when Sri Lanka declared that a 30-year-old conflict has ended. We hoped that once this occurred, we as a nation would be united, get our bearings together and fight for a better nation. But boy, we were wrong. As of now, this country has not been more divided, more disappointed and more frustrated than ever before, thanks to the leadership of our politicians who have failed us time after time. That's why it's vital to celebrate the ones who have not let us down, delivered for this nation, our brave men and women in the military. Now, the younger generation is leading the way in displaying their displeasure, not knowing how much fear we were living back in the day when we were in the war. There were days, Dilka, if you remember, when you got on a bus, there was no guarantee whether you'll get down. There were days, bomb explosions, one after the other. A weekly occurrence in Colombo. There were days of assassination as if they were played in a game. The fearful past of our nation ended in 2009. Why? Because our heroic forces took to their hand to ensure that the nation needs to be saved from terrorism, and they did. Today, a few ungrateful, delusional and mentally corrupt are trying to ridicule these heroic forces, and we as a nation cannot be ungrateful. Today, we want to celebrate their sacrifice, understand their struggle and find a better way to uplift the ones who gave it all. Dilka, පොඩි ප්‍රශ්නයක් අහන්නම් මම 2009 මැයි 18 වෙනිදා මතකද මේ ප්‍රවෘත්තිය ඔබට ලැබුණු විදිය? අනිවාර්යෙන්ම මහේෂ්, මොකද ඒ කාලේ මේ ප්‍රවෘත්තිය එන්නේ කවදද කියන ඒ තැතිගැන්මෙන් තමයි හැමෝම ජීවත් වුණේ. එදිනෙදා හැමදාම දිනපතා ප්‍රවෘත්ති වාර්තා වෙනවා. දිනපතා ප්‍රවෘත්ති හැම තත්පරයකම ප්‍රවෘත්ති එනවා. සජීවී විකාශන නිරන්තරයෙන්ම අපේ කණ්ඩායම් මාධ්‍ය කණ්ඩායම් උතුරේ මේ මානුෂීය මෙහෙයුමේ රැඳී සිටීමේ තොරතුරු වාර්තා කරනවා. ඇත්තටම මහේෂ්, ඔය ප්‍රවෘත්ති එන වෙලාවේ මම හිටියේ දෙහිවල හන්දියේ. මම එදා ප්‍රවෘත්ති කියන දවසක්, ඒ කියන්නේ වැඩ දවසක් නෙමෙයි. නමුත් දෙහිවල හන්දියේ ඉඳගෙන මම මේ ප්‍රවෘත්ති දකින්නේ අර දෙහිවල හන්දියේ කඩේක තියෙන ටෙලිවිෂන් එකක රූපවාහිනී යන්ත්‍රයක තමයි මේක දකින්නේ. ඒක දැකපු ගමන් අපි මේක ඇතුලේ ජීවත් වෙච්ච, මේක දැකපු, අත් විඳපු මේ බය දැනිච්ච පරම්පරාවේ අය විදිහට එතන ඉන්න බැරි වෙනවා. මම ඒ සැනින් ප්‍රවෘත්ති වාර්තා කරා. මොකද ඒ ප්‍රවෘත්තියත් එක්ක අපිට තිබිච්ච සම්බන්ධතාවය හින්දා. මහේෂ්ටත් මං හිතන්නේ අර ඒ පරම්පරාවෙම කෙනෙක් නිසා අනිවාර්යයෙන්ම මේක දැනෙන්නේ නැති. Absolutely. ඒ දවස්වල මං අර ඉස්සලා කිව්වා වගේ බස් එකකට නැග්ගාම බහීද කියලා ෂුවර් නෑ. කොහේ හරි තැනකට ගියාම බෝම්බ කරුවෙද්ද මේ සුයිසයිඩ් බොමර් කෙනෙක්ද මෙවැනි ගොඩක් බයෙන් තමයි අපි ජීවත් වුනේ. සැකයෙන් ඒ සැකය ගොඩක් තිබ්බා. මට මතකයි මගේ එක්ස්පීරියන්ස් එකක් ෂෙයා කරනවා නම් එක දවසක් මම වෙනම නාලිකාවක වැඩ කරද්දී ප්‍රවෘත්ති කියලා රාත්‍රී ප්‍රවෘත්ති කියලා බස් එකට නැගලා බස් එකට මම මහන්සියට මගේ කෝට් එක තිබ්බා බස් එකේ උඩ රාක්කේ. ඒ රාක්කේ තියලා ඉවරලා ටික දුරක් යද්දි මම හිතන්නේ කොල්ලු පිටිය හන්දිය පහු කරද්දී නවත්තුවාම එක්කෙනෙක් කෑ ගැහුවා කාගේද මේ මල්ල කියලා. මටත් අමතක වුණා ඒක මගේ කියලා. මමත් බැහැලා දුවන්න ගත්තා. එච්චරට බයක් තිබ්බේ මිනිස්සුන්ගේ. මොකද ජීවිතයට පුදුම ආදරයක් තිබ්බේ. ඒ ආදරයට මේ ත්‍රස්තවාදය කියන දේ සම්පූර්ණයෙන්ම පටහැනිව ක්‍රියා කරා. ඒකයි අපි අද දවසේ අපි අවුරුදු 14කට පස්සේ හැරිලා බලද්දී මේකට ඇත්තටම we have to be a very thankful nation because our heroic forces did something that the whole world thought we cannot do, because everybody was telling us that apparently this is an unwinnable war. That was what everybody was telling.
Our politicians were on point, they were correctly there, they made sure that they did their job. The politicians did their job, the security forces did their job, even us as the citizens did our job. Sadly, දැන් ඒක වෙන්නේ නැහැ. ඒක තමයි අපි ඇත්තටම කතා කළ යුතු කාරණේ. සමහරු ප්‍රශ්න කරනවානේ මහේෂ් දැන් අවුරුදු 14ක් මේක දිනලා තාම සමරන්න ඕනේද කියලා අහන පිරිසකුත් මේ වර්තමාන සමාජය තුළ අපිට මුණ ගැහෙනවා. ඇත්තටම 2006 මහේෂ් ඔය මාවිල්ලාරු සටන අවසන් වෙන්නේ නැගෙනහිර සම්පූර්ණයෙන් LTT ත්‍රස්තවාදයෙන් මුදා ගැනීමත් එක්ක. ඊට පස්සේ නැගෙනහිර බලය ගිලිහුණාට පස්සේ LTT නායකයා විදිහට වේලුපිල්ලේ ප්‍රභාකරන් ජාත්‍යන්තර මාධ්‍යයට පවා ප්‍රකාශයක් කරනවා අලිමංකඩ සහ මුලතිව් ගැන මතක තිබ්බනම් මේ හමුදාව මේ පැත්ත දිහා බලන්නවත් නැහැ කියලා. කියන්නේ එතකොට වන්නිය සහ උතුර දිහා බලන්නවත් නැහැ කියලා ඔහු කියනවා. ඔහු නැගෙනහිර පරාජයටපත් වෙලා. සමහරු සඳහන් කරන ඔහු මේ වෙලාවේ මේ මොනවද මේ කියන්නේ කියලා. එහෙම අභියෝගයක් තමයි අපිට තිබුණ. අපි ඒකට තමයි අභියෝග කළේ. අපේ හමුදාව නිසා අපි කොහොමද අමතක කරන්නේ? මේ ජයග්‍රහණය අපි කොහොමද අමතක කරන්නේ? Absolutely, it's unforgettable. And one thing, the younger generation, මට දුකයි මේක ගැන කියන්න, කතා කරන විදිය හමුදාව ගැන සමාජ මාධ්‍යවල වැඩිපුරම ඉතාමත් හැල්ලුවට ලක් කළ මේ කතා කරන විදිය මං හිතන්නේ රටක් විදියට, අපි බෞද්ධ රටක් විදියට ඒක අපි කළ යුතු දෙයක් කියලා. ඒ හින්දා ඒ පිළිබඳව මං හිතන්නේ we have to take an effort to educate the whole of our younger generation, keep reminding them. අපි ඇමරිකාවට ගියොත් ඇමරිකාව හමුදාව පිළිබඳව ඒ රටේ ඒ ඉන්න ජනතාව තියෙන්නේ මොන වගේ හැඟීමක්ද? ලොකු ගෞරවයක්. මොකද තාමත් හැමදාම මිලිටරි කියන්නේ පුදුම ආදරයක් තියෙන දෙයක් ඒගොල්ලන්ට. So there is all that conflict here which we have not learned, and we have to actually make an effort to be thankful, be grateful, because they actually created an environment for us to be in a free country. If not, there'll be bombs exploding still. We will be running from fear. This country would have been even worse than what it was. Or there could have been a situation where the unthinkable could have happened. So there is a lot to discuss today. Dilka, අද අපිට විශේෂ ආරාධිත අමුත්තන් දෙදෙනෙකුත් ඉන්නවා මේ සංවාදය ඉස්සරහට ගෙනියන්න. ඔව් ඒ නිසා ඒ ආරාධිත අමුත්තන්ගේ අත්දැකීම් සහ ඒ දැනුම සහ ඔවුන්ගේ ප්‍රකාශන අපිට මේ වෙලාවේදී තාමත්ම වැදගත් වෙවි. අපි ඒවත් සම්බන්ධ කරගන්නට බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඔබට මතක ඇති දෙමළ ජනතාව පලිහක් බවට පත් කරගත් අවසන් කාලයේදී LTT ප්‍රභාකරන් නායකයා තමන්ගේ ජීවිතය ආරක්ෂා කරන්න දෙමළ ජනතාව පලිහක් බවට පත් කරගත්තා. ඉතින් මේ අතීතය පිළිබඳව අපිට අමතක කරලා අනාගතයට යන්නට හැකියාවක් නැහැ. අපි මේක මතක් කරන්නේ මේ හමුදා මේ ත්‍රිවිධ හමුදාව අපේ ජීවිත ආරක්ෂා කිරීම සඳහා උන්ගේ ජීවිත කැප කරපු කාලයක් ගැන. ඉතින් අපි කොහොමද ඒක අමතක කරන්නේ? ඒ අතීතය ගැනයි මේ සටහන. ප්‍රදේශයේ බලය තහවුරු කරගත්තා. එක්දහස් 975 ජූලි 27 වැනිදා එවක යාපනය නගරාධිපති ඇල්ෆ්‍රඩ් දොරයප්පා නල්ලූර් කෝවිල වෙත යමින් සිටියදී වෙඩි ප්‍රහාරයකට ලක්ව ඝාතනය වීම මෙරට 30 වසරක යුද්ධයේ පළමු අඳුරු මතකය වනු ඇතැයි එදා කිසිවෙකු හෝ සිතුවේ නැහැ. ඒ පිටුපස සිටි වේලුපිල්ලේ ප්‍රභාකරන් ශ්‍රී ලංකාව තුළ වෙනම රාජ්‍යයක් බිහි කිරීමේ අරමුණින් ම්ලේච්ඡ යුද්ධයක් දියත් කළා. ප්‍රදේශ ගණනාවක බෝම්බ පුපුරවා හැරි LTT ඊය ශ්‍රී ලංකා මහ බැංකුව කටුනායක කුවන්තොටුපළ අනුරාධපුර ජයශ්‍රී මහ බෝධීන් වහන්සේ මෙන්ම බෞද්ධයාගේ මුදුන් මල් කඩවන් මහනුවර ශ්‍රී දළදා මාලිගයද සිය ප්‍රහාරවල ඉලක්කය බවට පත් කරගත්තා. 2001 වසරේ බලයට ආ එක්සත් ජාතික පක්ෂ ආණ්ඩුව නව ප්‍රවේශයක් ඇති කරමින් LTT සමග සටන් විරාම ගිවිසුමකට එළඹුණත් LTT කළේ එම කාලය තුලදී ගිවිසුම කඩ කරමින් සිය යුද ශක්තිය තර කර ගැනීමයි. 2005 මහින්ද රාජපක්ෂ මහතා ජනපති ධුරයට පත්වීමෙන් පසු ඔහු LTT ඊයට සමයේ දෑත් දිගු කළත්
එම සංවිධානය දිගින් දිගටම ප්‍රහාර එල්ල කරන පිළිවෙතක් අනුගමනය කළා. එවක ආරක්ෂක ලේකම් ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මෙන්ම එවක යුද හමුදාපති ලුතිනන්ට් ජෙනරාල් සරත් ෆොන්සේකාද ඉලක්ක කර ඔවුන් බෝම්බ ප්‍රහාර සිදු කළත් එම උත්සාහයන් සාර්ථක වූයේ නැහැ. 2006 ජූලි මාසයේදී ගොවි ජනතාවට ජලය සපයන නැගෙනහිර මාවිල් ආරු සොරවුව වසා දැමීමට LTTE පියවර ගැනීම සිව්වන ඊලාම් යුද්ධයට මඟ පෑදූ අතර වහාම යුදමය පියවර ගැනීමට ජනාධිපති මහින්ද රාජපක්ෂ මහතා අණ ලබා දුන්නා. එම හමුදා මෙහෙයුම අවසන් වූයේ 2007 වසරේදී නැගෙනහිරද සම්පූර්ණයෙන්ම LTTE ග්‍රහණයෙන් මුදා ගනිමි. එල්ල වූ ජාත්‍යන්තර බලපෑම් පවා නොතකා සටන් විරාම ගිවිසුමෙන් ඉවත්වීමට තීන්දු කළ ජනාධිපති මහින්ද රාජපක්ෂ මහතා උතුරද LTTE ග්‍රහණයෙන් මුදා ගැනීමට අනතුරුව අණ ලබා දුන්නා. සේනාංක 8ක් මාර්ග 8ක් ඔස්සේ ත්‍රස්තවාදීන් කොටු කර ගැනීම සඳහා ඉදිරියට ඇදුණා. අහිංසක දෙමළ ජනයා මිනිස් පලිහක් ලෙස භාවිත කරමින් තම ජීවිතය ආරක්ෂා කර ගැනීමට කුටිනායක වේලුපිල්ලේ ප්‍රභාකරන් දැරූ නින්දිත උත්සාහය හමුවේ එය තරමක් ප්‍රමාද වුණා. නොමැති උපදේශයේ බලය තහවුරු කරගත්තා. කෙසේ වෙතත් ප්‍රාණ ඇපකරුවන් මුදා ගැනීමේ ලොව විශාලතම මෙහෙයුම සාර්ථකව ජයගත් ශ්‍රී ලංකා හමුදාවන් අවසානයේ නන්දි කඩාල් කලපුවේ ත්‍රස්ත නායක ප්‍රභාකරන් මරා දමමින් සාපකාරී යුද්ධය නිමා කරන්නට සමත් වුණා. ඒ අදවන් දවසක එනම් 2009 මැයි මාසේ 18 වැනිදායි. ඉරක් පායනා දේශය ලොබ බැඳුණු දේශය මගේ මේ රටයි සුන්දර බලනු මැනසකි. ඉරක් පායනා දේශය ලොබ බැඳුණු දේශය මගේ මේ රටයි සුන්දර බලනු මැනසකි. ඒ අනුව වසර 14කට පෙර ඒ ඓතිහාසික දිනයේ LTTE ත්‍රස්තවාදය යුදමය වශයෙන් පරාජය කෙරුණේ යළිත් සාමකාමී යුගයක් මෙරට ජනතාවට උදා කර දෙමි. 30 වසරක සාපලත් යුද්ධයෙන් පීඩා විඳි අප එම ව්‍යසනයෙන් මුදවා ගැනීම සඳහා මෙහෙය වූ දේශපාලන නායකත්වය පරිපාලනය මෙන්ම පොලිසිය ඇතුළු ශ්‍රී ලාංකේය රණවිරුවන්ගේ වීරත්වයක් අප හදවත් තුළ සදා නොමැකෙනු ඇත. That was a depiction of what exactly happened from the time the war started and up until it ended. May 18th, 2009. That was in Sinhala. We want to bring another version of it in English and tell you exactly the story of our war heroes who has done so much to this nation and be grateful for what they've done. One of the things that needs for us to keep reminding is the fact that this is not a simple thing. It's actually so vital. And we have to understand the sacrifice that was made. In most of those visuals, you would have seen mothers, fathers going in near a wall looking for the name of their son. That is a sacrifice those families made for this country that they will never get back again. So we cannot just be ignored any of that or be an ignorance nation and then keep working that way. Let's now bring you another package of what exactly happened in English and tell you the story of our war heroes. The war against the ruthless terrorist organization, the LTTE, which lasted from 1983 till 2009, marked the worst period of Sri Lanka's history. They are days which no citizen of Sri Lanka wants to relive. The victory against this group was possible purely because of the heroism of our military forces and the political intention to end the war, which previous governments in the country had lacked. The selfish destruction by the LTTE under the leadership of the ruthless terror leader Velupillai Prabhakaran can be looked at in 4 different wars. The separation of these wars are primarily marked by deadly attacks on the public representatives and failed peace talks, naming them the first, second, third and fourth Elam wars. One major incident that took place during the beginning of the war was the killing of Jaffna's mayor Alfred Droyappa. The chaotic aims of the LTTE didn't stop there, but expanded to claiming the lives of thousands. Among the terrorist group's other victims were former President of Sri Lanka Ranasinghe Premadasa, former Prime Minister of India Rajiv Gandhi,
former Foreign Minister Lakshman Kadrigamar, TULF leaders A. Amithalingam and Dr. Neelan Tiruchelvam. In the year 2007, the Foreign Ministry of Sri Lanka has identified that 1/3 of all suicide attacks in the world were carried out by the LTTE. Apart from this, attacks were also levelled against former President of Sri Lanka Chandrika Kumaratunga, former Defence Secretary and immediate past President Gotabaya Rajapaksa, Field Marshal Sarath Fonseca, Minister Nimal Siripala de Silva, and Minister Douglas Devananda. It is now 14 years since Sri Lanka was liberated from the clutches of the terrorists by the bravery acts of heroic war heroes, all services, policemen. They all made a huge sacrifice, and with a commitment, they worked towards seeing an end to the dastardly terrorism which prevailed in this country for 32 years. So especially in the country, the north and east was engulfed with the dastardly terrorism, and as well as the people in the south also suffered immensely due to the terrorist activities which made the life for the people in this country, irrespective of race and religion, miserable. But of course, after the victory, eliminating the terrorism, we expected the country to go on a new path and to ensure that the aspiration of the peoples are met by the rulers. But up to now, we don't see those changes have taken place in this country. Unfortunately, today the country is in a very volatile situation, facing a predicament. So therefore, we hope and pray that country will go in the right direction, and I request the people of this country to ensure that they do their duty to now take the country off the clutches of the corrupt politicians and the corrupt political culture of this country. That is for what all the war heroes made these sacrifices. The absolute medieval treatment of other human beings was not only against individuals that the LTTE terrorists considered their enemy, but rather even their own combatants were treated inhumanely. The introduction of the cyanide capsule, which was worn around the necks of combatants, was used as a strategy to avoid getting caught. However, though the terrorist leader Prabhakaran had forced his combatants to wear the cyanide capsule, he had not done the same. The absolutely horrifying treatment that the LTTE displayed was more harshly felt by the Tamil community living in the north, who were received with open arms by the Sri Lankan army. A memory that is etched in the minds of all Sri Lankans is seeing the mass exodus of Sri Lankans living in the north during the last stages of the operation in Andikadal, a sign that showed the world what the real intention of the state and the army was. Amongst the highlights of the war victory, which many during the time believed was impossible, was the exceptional code of conduct displayed by the Sri Lankan armed forces, especially during the last stages of the war. Not only did the military manage to defeat the LTTE group, they also managed to save almost 300,000 Tamils living within the northern region and accept over 12,000 LTTE combatants who had laid down their arms. On this day, I would like to remember those who made the supreme sacrifice for this purpose, to liberate our country from the LTTE terrorism. And also those who were injured permanently and their family members, I would like to remember on this day. The Sri Lanka, and also the serving people, Sri Lanka made during this effort, Sri Lanka made a great contribution, Sri Lanka Navy made a great contribution to stop the LTTE arms and ammunition coming into the country. We are an island nation and everything has to come by sea. So the Sri Lanka Navy were able to stop this arms and ammunition coming into the country, and LTTE realized every round they fire, they will not get a replacement. As a result, the Sri Lanka Army was able to, well supported by the Sri Lanka Air Force, was able to move forward very fast, and from 2007, end 2007, the army moved very fast and LTTE was comprehensively defeated. This military effort did not only have to be fought on the battleground, but rather against the international community that was sympathetic towards the ruthlessness of the LTTE.
During the last stages of the war, the influence by foreign elements, especially the West, amplified. This was witnessed with the visit of Foreign Minister of Britain and France, David Miliband and Bernard Kouchner, who had come to Sri Lanka expecting the government to call a truce. Following this, in May, British Prime Minister Gordon Brown warned Sri Lanka of consequences if the war isn't fought and concluded on their terms. Fortunately, Sri Lanka had the political will and military backing to fight both these fronts to ensure that there is no terrorism in our country. මහේෂ් ඇත්තටම 1975 ඇල්ෆ්‍රඩ් දොරයප්පාගේ ඝාතනයත් එක්ක එතනින් පටන් ගත්තාම අපේ රටේ ඉතා වටින චරිත LTT ත්‍රස්තවාදයේ බිල්ලට ගත්තා. අපි සාමාන්‍ය ජනතාව වගේම ප්‍රබූන් වටින චරිත තීන්දුව තීරණ ගන්න තැන්වල හිටපු චරිත සෑහෙන ප්‍රමාණයක් අද මං හිතන්නේ දේශපාලනයේ දිහා බැලුවම ඒ අඩුපාඩුව අපි මේ අත්විඳින්නේ ඒකේ ප්‍රතිඵල එක්තරා පැත්තකින්. ඉතින් මේ විදිහට ගත්තම LTT ත්‍රස්තවාදයේ ක්‍රියාත්මක වෙච්ච කාලය තුළ ඒ සිද්ධ වෙච්ච දේවල් වලින් අපි අද තවමත් ඒකේ ප්‍රතිඵල අත්විඳිනවා. අපි තරුණ ළමයි පිළිබඳව කතා කරනවා. තරුණ ප්‍රජාව පිළිබඳව කතා කරනවා. ඒ අයට මේ අත්දැකීම නැහැ කියන කාරණය පිළිබඳව අපි කතා කරනවා. ඒකට මේ හැඟීම නැහැ කියන කාරණය පිළිබඳව අපි කතා කරනවා. ඒකත් එක්ක අපි කොහොමද මේ දරුවන්ට මේ අනාගත පරම්පරාවට මේ අපි අත්විඳපු දේ පිළිබඳව ඒ අත්දැකීම ලබා දෙන්නේ. කොහොමද ඒ අයව මේ අපි රටක් විදිහට නැගී සිටිනකොට ඒ අයව කොහොමද මේකට සම්බන්ධ කරගන්නේ කියන එකට අපිට ඇත්තටම වැඩපිළිවෙලක් තියෙන්නට ඕනේ රටක් විදිහට. Indeed, Dilka, that's right. As we move on with the discussion of our special guests, the General Dayaratnayaka, the former commander of the Sri Lanka Army, and also Marshal of the Air Force, Roshan Gunathilaka, will also be here in order to discuss and try to get an understanding exactly what do they feel, because both of them were actively in the field, were there fighting the war on the ground, and they have many experiences of what they did for this country, and they would actually be very unhappy and sad about how things have turned out to be with our younger generation and with the country at large. Let's take a short commercial break, and when we return we will have our discussion with our two special guests. Stick around. අහස පොළොව සිඹින රටට සෙනෙහෙ පුදන ලෙයින් මසින් සැදුන සැබෑ පියකි දරු දහසකි මුළු රටේම ලේනෑයකි අපේ එකකි සිය දහසකි මෞදහසකි යෞවනයේ මේ සගයා අපෙන් එකෙකි මේ මිනිසා ශ්‍රී ලංකා ත්‍රිවිධ හමුදාව අපි වෙනුවෙන් අපි විරාමයෙන් අනතුරුව ඔබ යලිත් අපේ විශේෂ කතා බහ සමගින් මහේෂ් අපිට කතා කරන්න නම් ගොඩක් දේවල් තියෙනවා. මොකද අත්දැකීම් බහුල දෙදෙනෙක් අපේ දෙපස ඉන්න නිසා අපි ආරාධනා කරා අපේ මැදිරියට හිටපු යුද හමුදාපති ජෙනරාල් දයාරත්නායක මහතාට ආයුබෝවන් කියලා ඔබතුමා පිළිගන්නවා අපේ සාකච්ඡාවට. ඒ වගේම හිටපු ගුවන් හමුදාපති මාර්ෂල් of the Air Force රෝෂාන් ගුණතිලක මහත්මයා අපිත් එක්ක ඉන්නවා. ආයුබෝවන් කියලා ඔබතුමන්ව වැඩසටහනට පිළිගන්නවා. මම මුලින්ම ඔබතුමාගේ පැත්තට යොමු වුණොතින් දැන් හැමෝම අහන සරලම ප්‍රශ්නයක් මේක. සමාජයේ අද පරම්පරාවින් අහන ප්‍රශ්නයක් අපි කතා කළා මේක ගැන. දැන් ඔව් අපි අවුරුදු 30ක යුද්ධයක් අවසන් කරා තමයි. අපි අවුරුදු 30ක් තිස්සේ එකෙන් බැට කෑවා තමයි. අපි දැන් ඒක අවසන් කළා අවුරුදු 14ක්. අපි තාම මේක සමරන්න ඕනද කියලා අහන පිරිසක්
අපිට මේ අලුත් පරම්පරාව ඇත්තරේ හමු වෙනවා. ඇත්තරම අපි මේක සමරන්න ඕනේද? ඇයි අපි සමරන්න ඕනේ? ඉතාමත්ම හොඳ ප්‍රශ්නයක් පළවෙනිටම ඩෙල්ක ඇහුවේ. ඇත්තම මේක මේ ජයග්‍රහණයක් මේ එකට එදා 2000 අවුරුදු 30ක යුද්ධයේ අවසානයේ 2009 මේ අද වගේ දිනක සිදු අවසානයේ සැමරීමක් පමණක් නෙවෙයි. රටක ගෞරවය, අභිමානය, කීර්තිය කියන දේවල් තියෙන්නේ මේ රටේ ජාතික ආරක්ෂාව හරියාකාරව ආරක්ෂා කර ගැනීම තුලයි. අපේ ඉතිහාසය ගත්තොත් වෙන සාමාන්‍ය රටක වගේ නෙමේ අවුරුදු දහස් ගානකට දිය වෙනවා. ලිඛිත ඉතිහාසයක් තියෙන අවුරුදු 2500කට වඩා. එහෙම රටක 17 වතාවක් දකුණු ඉන්දියානු ආක්‍රමණය වෙනවා මේ රට. අපේ රටේ හිටපු ජනතාවත් එදා හිටපු හමුදාවලුත් එකතු වෙලා අපේ රට ආරක්ෂා කරලා තියෙන අපිට අද මේ තත්ත්වයෙන් ඉන්න. ඒ වගේම බටහිර ආක්‍රමණ අපි පොතුගීසින්ගෙන්, ලන්දේසින්ගෙන්, ඉංග්‍රීසින්ගෙන් අවුරුදු 443ක් තිස්සේ අපි බැට කෑවා. ඒකට අවුරුදු 310ක් දෙල්ක සටන් කරව මේ රට කුඩා රට අල්ලගන්න ඔය ලෝකයට බලවත් තුන් දෙනෙක්. නමුත් මේ රටේ අපි කවුරුත් ඒකට ඉඩ දුන්නේ නැහැ. හමුදාවත්, එදා හිටපු නායකයොත්, රටේ ජනතාවත්. අවසානයේදී අපි අවුරුදු 145කට ආසන්න කාලයක් අපි යටත් වෙලා හිටියා. අපි ඒකිනුත් මිදුණා. ඊට පස්සේ අපි නිදහස් ශ්‍රී ලංකාවේදී මේ වර්ගවාදී යුද්ධයක එක විදිහට හඳුන්වන මේ යුද්ධය ආවා. මේ යුද්ධෙත් අපි අපේ රට වෙන් වෙන්න නොදී අපි ඒක ආරක්ෂා කරගත්තා. මෙතන තමයි ඕනෙම කෙනෙකුට රටක ඕනෙම කෙනෙකුට තමන්ගේ අභිමානය ඇති වෙන්නේ මෙන්න මෙතන තමයි. තමන්ගේ හදවතේ ගැඹුරුම තැන තියෙන්නේ මෙන්න මේකයි ඕනෙම කෙනෙකුට තියෙන්න ඕනේ එකයි. ඉතින් අන්න ඒක නිසායි රටක මේක සමරන්නේ. මෙවැනි දේවල් සමරන්නේ මේ එක ජයග්‍රහණය නෙමෙයි රටක විජයග්‍රහණය. ඒ කියන්නේ රටක් නිදහස් කරගත්ත දිනයක් සමරන එක තමයි රටේ තියෙන ලොකුම දේ. ඉතින් කනගාටුවට කරුණු තමයි දෙල්කා මේක ලෝකෙ හැමතැනම ඇමරිකාව, රුසියාව, චීනය, ඉන්දියාව සහ සිංගප්පූරු මේ කුඩා ලොකු කුඩා හැම රටකම ඊශ්‍රායලය ඒ හැම රටකම මේ විජයග්‍රහණය සැමරීම වික්ටරි ඩේ එහෙම නැත්නම් විවිධ අර්ථකථන වලින් මේ වගේ දේවල් තියෙනවා. මේක මේ අපේ රටේ අපි කරනකොට තමයි මේක අපිට විශාල ප්‍රශ්න තියෙන්නේ මිනිස්සුන්ට. ඇයි මේක කියන්නේ? අපි මේක ලඝු කරලා ගන්නවා. අපි හිතනවා මේ අපි දෙමළ ජනතාවයි පරාජය කරේ මේ යුද්ධයේදී නෑ. අපි කිසි දවසක එහෙම නෑ. අපි අපේ රට බෙදුම්වාදීන්ගෙන්, ත්‍රස්තවාදීන්ගෙන් මුදවා ගත්තේ. කිසිම අවස්ථාවක රටයක්වත් අපේ හමුදාවක්වත් ජාතියකට විරුද්ධව සටනක් කරේ නෑ. ඒ නිසා අපේ විද්වතුන් අපේ සියලු දෙනා රට කරවන අය හැම කෙනාම එකතු වෙලා මේක කුඩාගේ දරුවගේ සිට ඇඟට කාවද්දලා රටේ ගෞරවය අභිමානය ඇති වෙන්න මේ වගේ දෙයක් කියනකොට අපි නැගිටලා එන්න ඕන. ඉතින් අපේ සටත් මේක හොඳම අත්දැකීම් ඉන්දියාව වගේ තැනකට ගිහිල්ලා මම හිටියා කාගිල්ස් යුද්ධය කියලා 99 ඇති උනේ නෙල්කා වචේ මට විනාඩියක් තප්පරයක් දෙන්න කියන්නේ මම ඉන්දියාවේ පාඨමාලාවක් හදාගන්නවා. ඒක පාඨම රාත්‍රියේ තමයි මේක ආරංචි වෙන්නේ මෙහෙම දෙයක් සිදුනගා. පහවදා වෙනකොට මේක ඒකට කියන වෝ ෆුටින් වලට දානවා. යුද්ධමය තත්ත්වයක් ඒ රට තුළ නිවේදනය කරා. මේ නිවේදනයෙන් පස්සේ සාමාන්‍ය පාරේ ඉන්න ත්‍රිවිල් රියදුරාගේ සිට කඩකාරයා මේ දා හිටපු සේරම ඒ වචන කියාගෙන පහවදා උදේ බහැලා ඉනවා. හමුදාව නෙමෙයි. රටේ අපි පාට බහැලනකොටත් අපිටත් එහෙම කරනවා. ඉතින් ඒ නිසා හැම කෙනෙකුම මේ රට වෙනුවෙන් තිබුණු පුදුම අපේ ඇඟේ අර මේ මට හිතෙන්නේ මයිල් ස්මයිල් වෙනවා කියලා කියන්නේ මහේෂ් ඒ වගේ තත්ත්වයක් ඇතිවෙන. ඇත්තට එහෙම තත්ත්වයක් අන්න රටක් වෙන්නේ. ඒක තමයි ඇති වෙන්න ඕනේ. මෙන්න මෙයයි ඇඟට කාවත් ගන්න මේවා අපි මේ සැමරුම් දිනයක් ඇරලා ඒ සතියක් ඇත කරලා ඒ මාසයක් ඇති කරලා මේවා පෙළපොත් වලට ගිහිල්ලා මේවා අපේ විවාහයට ගිහිල්ලා ජනවහරට ගිහිල්ලා සංස්කෘතියක් බවට පත් වෙන්න ඕනේ මේක අපේ රටේ. එයයි සිදුවෙන්නේ නැතු මේවා එක එක්කනට මේ දේශපාලන වශයෙන්වත් ಜಾති ભેද ආගම් ભેද ඇති කරලා තියෙන එකක් නෙමෙයි. සියලු දෙනාම එකමුතු වීමටයි මේක කරන්න ඕනේ. අපි මේ තුලින් ගෑනලා අපි දෙමළ ජනතාව මේ පෙරෙඩ් එකේ යන්න ඕනේ. මුස්ලිම් ජනතාව මේ පෙරෙඩ් එකේ යන්න ඕනේ. විවිධ ආගම් වල අය මේ පෙරෙඩ් එකේ සියලු දෙනාම රටක් හැටියට එකතු වෙලා තමයි එතෙන්ඩයි එන්න ඕනේ. ඒ සඳහා ගමන් කරන ඒ සැලසුම් හදන්න ඕනේ. ඒවා ප්‍රතිපත්ති හැදෙන්න ඕනේ. ක්‍රියාත්මක කරලා යන්නටයි ඕනේ. අන්න එහෙම තත්වයකටයි දිල්කා මේක ගෙනෙන්න ඕන කියලා මම විශ්වාස කරනවා.
Indeed, Marshal of the Air Force Roshan Gunatilaka, thank you very much for being here. I know you have immense amount of experience, just like the general, in the field during the wartime, and doing so much of things in order to make sure that this country wins the war. You all did your part as a soldier when this nation called on you to act. How do you assess 14 years down the line? In my opinion, honestly, I think we've become an ungrateful nation to our brave men and women. We've actually putting them in the second tier. We don't have the same level of gratitude to these individuals. How do you assess this? How do you see this as a person who's been there on the ground? Well, interesting question again. I think it's very similar to the one asked by Dilka also. First, I must say that for you to celebrate something, there has to be value. So if you take, I mean, we all have children. So we celebrate their birthdays. I mean, it doesn't stop with 10 years. We continue to celebrate their birthdays. And sometimes the child might not remember the birthday, but we remember it because there is value there. So here also, I must say that we had to, this was dragging on for 30 years. This was threatening our sovereignty, our territorial integrity, and there was a possibility that other countries will get involved at certain levels that we may not be able to function independently. So in this scenario only that the security forces, I mean, they were exposed to this war on terror. It was a very difficult one at the start, but then we saw the whole nation getting together because everybody had an interest to see this thing finish. So as I think we discussed this earlier also at one time, the military was there, the media was there, everybody, every guy, even the person who was selling items in the street, he also joined us. So it was one big team that got together, and this was like one huge force where I think this force could not be stopped at one time. So that was the consensus of the entire population that this must stop, because there was value in what the military was doing. However, after, as you said, 14 years. What do you think happened? Where did we go wrong? Maybe generally, if I go back to the family again, it's the duty of the elders to teach the young people. So I think somewhere this has broken down. That has to continue. This has to get into the history syllabus of the schools. Yeah. Actually, they should be taught. I mean, this is, as General Dayaratnayaka said, we didn't fight a community. We fought a terrorist that was trying to destroy the communities, that was trying to destroy the unity of the community. So, can I ask this question very quickly? You all were there on the field, on the ground. Was there a need by the Tamil community in that area for this war to end? Or were they joining the whole terrorist organization and wanting to take over the whole country? What was the situation? Because we don't hear that story. That side of the story, we always hear about our side of the story, but we don't know what was the mentality, what was these people in that area was going through, and what were they telling you all? At the initial stages, I think General Dayaratnayaka will agree with me. We used to move very freely with those Tamil population there, and they were, I mean, they were very nice people. They were very educated people, and nobody wanted this terror group to be victorious in any way. Actually, they were with us. But I think down the line, they had no option but to go silent. And maybe the people who were in between started joining them, because probably some people saw them as too powerful, and for their survival they had to join. But the educated Tamil person always was for stopping this war. To stopping terrorism. So I would say that they were also equally happy as the other communities that this war stopped.
මහේෂ් අපි විරාමයකට ගියොත් මම හිතන්නේ වඩා හොඳයි මොකද අපිට තවත් කාරණා ගණනාවක් තියෙනවා කතා බහ කරන්න. අපි කෙටි විරාමයක් ලබාගෙන නැවතත් අපේ වැඩසටහනින් මේ සාකච්ඡාවෙන් යලිත් හමු වෙමු. කරන අහස පොළොව සිඹින රටට සෙනෙහෙ පුදන ලෙයින් මසින් සැදුන සැබෑ පියකි දරු දහසකි මුළු රටේම ලේනෑයකි අපේ එකකි සිය දහසකි මේ දරුහට මව්දහසකි යෞවනයේ මේ සගයා අපෙන් එකකි මේ මිනිසා ශ්‍රී ලංකා ත්‍රිවිධ හමුදාව අපි වෙනුවෙන් අපි විරාමයෙන් අනතුරු ඔබ යලිත් අපගේ විශේෂ සජීව වැඩසටහන සමගින් මහේෂ් ඇත්තටම මේ සැමරුම් සියල්ල සිද්ධ වෙන්නේ හෙට දවසේදී. හැබැයි අපි රාජ්‍ය සැමරුම් සිද්ධ වෙන්නේ හෙට දවසේදී. නමුත් අද අපි මේ ගැන මොකක්ද ඒකට හේතුව දිල්ක? ඇයි මේ දවස් දෙකක් තියෙන්නේ? ඇත්තටමයි. 18 වෙනිදා අර මේ ඔයා ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේම 18 වෙනිදා තමයි මේ තොරතුරු දැනගන්නේ. ඔෆිෂියලි යුද්ධය ඉවර වුණේ. නමුත් ජනාධිපතිතුමා ඒවකට හිටපු ජනාධිපතිතුමා රටේ හිටියේ නෑ. එතුමා ආවේ 19 වෙනිදා. එතකොට අර නිල උත්සවයේ තිබ්බේ 19 වෙනිදා. ඒ හින්දා තමයි මම හිතන්නේ ඒ දවස් දෙකක් අපි කතා කරන්නේ. හැබැයි ජෙනරල් කිව්වා වගේ මම හිතන්නේ ඒක සතියකට මාසයකට දිග්ගැස්සෙන්න ඕනේ මේක නිකන් ඊටත් වඩා ඇත්තටම දිනපතා මේ ගැන අපි කතා කරන්න ඕනේ. We want to get an understanding exactly what is happening to our country because right now we are in a thickened economic crisis. The forces that we were fighting prior are now back in the country. They have manipulated the system as such that they have managed to get through to our systems and they are basically making the calls regarding our lives. Now, this is problematic. I want to go to the General. General, what exactly do you think in terms of the welfare of our military right now? There are conversations about we have to reduce the military. These things are coming up with certain recommendations done by the IMF and it is being said we are discussing in daily conversations. But the welfare, like if by any chance if you look at the people who really fought the war, they would have broken their hand, lost a leg, eyes, they are in a very condition that is not required as such. If you look at in other countries, of course there are problems, but they give a lot of prominence in order to take care of their fallen heroes and to make sure that their families are taken care of. What do you think about them? Because we don't talk much about them in the conversation. Even right now, even tomorrow's parade, I'm pretty sure they will be put on a vehicle or something and then we will shoot them and we will show it to them. But it's very demeaning. It's not the way to treat people who fought for us. What do you think about that? Yeah, as a country, it may be what you're saying. As a military, we look after our soldiers very well. We have a system, very good system, much better than most of those developed countries. Actually, to look after our own disabled soldiers. We have different categories of disabled. Within the military, we have established different centers to look after them, different systems to look after them, and giving them maximum facilities. All that is being done within the military. What is not happening as a country, we are not doing it. That is what somewhat those soldiers are worried about.
probably. So that should be, it is not the military's responsibility, it is somewhat beyond the military. It must be by the government, by legislature, by various forms. Then again, once again, going back to the education system and educate people about the value of the sacrifices made by the soldiers. So these things must happen. We have to develop those concepts. We have to strategize this. We implement it. Give it to the young people. During the conversation, during the break, we were saying the younger generation is not worried about this, and they are not much concerned about what is happening around. No, it is not their fault. It is the fault of the people who are controlling, the developing, or the policymakers, people who are running this country. We have to develop strategies, we have to develop concepts, we have to develop strategies. We have to make sure those things are being implemented properly and give it to the people who understand whatever the language they understand, the way they understand. We have to give it in that fashion. That is what, yeah. General, just tell our viewers, what is really commemorating the War Heroes Day means? What exactly, like, anyone who's at home watching, what can they do? What are they supposed to, are they supposed to switch on the TV and watch the parade and be grateful about it? Or what exactly, put a flag outside their home? How can they contribute? Actually, reciprocation, somewhat thinking of it, telling their children. Most of the children nowadays say, now it is almost 14 years the war finished. So the 14-year young boy, he has not seen this. He doesn't feel it much. It's actually a good thing. Yeah. So it's a good thing. Yeah. It is not that we must say that we have to fight again and this. But this, that's once again, government must have a concept, and people must be told, say it should be focused, otherwise it will not be focused. People will describe it in different forms, different way. So it has to be formed. So then it must go down to the our education system and all that, as we said earlier. Here the parents, the people who knew this, who experienced this, they must explain it to their younger children, younger generation, and tell them, we are living today like this because so much, these people have done so much sacrifice. This reciprocation is one of our key things in a country like, especially a country like ours. It is, we must tell them, we must respect them, we must respect the soldier, we must respect the people, respect those people who have done such a sacrifice. So there are almost 30,000 people have done their supreme sacrifice in this country. So these things must be celebrated. These things must be remembered annually. Then almost on a daily basis, as you were saying, we got to in the morning. I as an individual, in the morning, every day, when I get up, before coming out of the bed, I always thank those soldiers and pin or sacrifice we come out of the bed. Likewise, this has to be drilled into our culture. Exactly. මොකද ඒකත් එක්ක අනිත් පැත්තෙන් දැන් මේ අපි ඒ කාලේ මේ යුද්ධය පැවතුණු කාලේදී යුද හමුදාව එහෙම නැත්නම් ත්‍රිවිධ හමුදා සෙබළුන්ට අපි තුල තිබිච්ච ගරුත්වය ඒ ගරුත්වය ඔවුන්ට ශක්තියක් ලබා දුන්නා ඒ මෙහෙය හරියට කරන්න. අනිවාර්යයෙන්ම දෙල්කා ඒක තමයි සෝල්ජර්ට ඕනන්නේ. සෝල්ජර්ට වෙන දේවල් ඕනේ නැහැ. සෝල්ජර් ඉන්නේ ඒ සෝල්ජර් වෙලා එන්නෙම රට ජාති ආගමට ආදරේ යුද්ධ කරන එක ඒ වගේ දෙයක් ආවහම ලොකු ගැම්මක් තියෙනවා. අපි යුද්ධේ බයෙන් නෙමෙයි කරේ. අපි ඒක එන්ජොයි කරා. ඒ කියන්නේ අනිත් මිනිස්සු මරණ එක එන්ජොයි කරනවා නෙමෙයි. නමුත් that's the ඒක තමයි අපට ඇවිල්ලා තියෙන මේ හිතට ඇවිල්ලා තියෙන දේ. එතකොට අන්න එහෙම අයට ඕනන්නේ ජනතාවගේ එකමුතුව. ජනතාව සියලු දෙනා වුන් පිටිපස්සේ ඉඳලා ඒ කට්ටියව ඒ කට්ටිය වැලියු කිරීම, ඒ කට්ටිය අගය කිරීම තමයි වැදගත්ම දේ දෙල්කවා කිව්වා වගේ බලාපොරොත්තු වෙන. අන්න එතකොට තමයි ගිහිල්ලා අර මරාගෙන මැරෙන නෙමෙයි ඕනම විදිහට ගිහිල්ලා ඉස්සරහට යන්න ශක්තිය ඇති තියෙන එක තමයි. ඒක තමයි අපි දැනුවත් හොන දැනුවත් 2009 6 7 8 9 10 ඇති උනේ. අන්න ඒ නිසායි අවුරුදු 5කින් අපිට නිම කරන්න තිබුණ දේ අවුරුදු 2ක් 3කින් අපි නිම කරගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. අන්න ඒ ශක්තිය සමස්ත රටක ශක්තිය සොල්දාදුවා ඉදිරියට ගෙනියන්නේ ඒක දැනගන්න ඕන දෙයක් තමයි. සොල්දාදුවාද එළියට ගෙනියන්නේ ඔහුගේ ශක්තිය නෙමෙයි. සමස්ත රටක ශක්තියයි සොල්දාදුවා තුලින් පිට වෙන්නේ.
අන්න එතකොට තමයි ඕනෑම තර්ජනයක් අභියෝගයක් ජය ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. ඒ තමයි සිදුවෙන්නේ ওই සැමරීම් වලදී. ඒ තමයි මේ නිරන්තරයෙන් කතා කිරීම තුළ සිදුවෙන්නේ. අදිල්කා. අනිත් පැත්තෙන් දැන් තවත් පිරිසක් අහන ප්‍රශ්නයක් යුද්ධෙකුත් නැත්තම් මේ වෙනුවෙන් මෙච්චර වියදම් කරන්න ඕන. ආරක්ෂාව වෙනුවෙන් අපි හමුදාව වෙනුවෙන් හමුදාවට ත්‍රිවිධ හමුදාව වෙනුවෙන් ලොකු මිලක් අපි වෙන් කරනවා. ලොකු වියදමක් අපි වුන් වෙනුවෙන් වෙන් කරනවා. එතකොට සමහර වහන මේ යුද්ධෙකුත් නැතුව ඇයි මෙච්චර මේ ආරක්ෂාව වෙනුවෙන් මෙච්චර මුදලක් වෙන් කරන්නේ කියලා. හැබැයි ඒක අපේ රටේ තමයි මේ ප්‍රශ්නේ අහන්නේ. ඒක තමයි ප්‍රශ්නේ. නමුත් ඒකට මොකද්ද දෙන්න පුළුවන් උත්තරේ? ඒක ඇත්තටම ඒ හේතු හින්දා තමයි මේ යුද්ධ මෙච්චර දුර ගියේ. සාමාන්‍යයෙන් හමුදාවක් වුණාම පීස් ටයිම් එක. ඒ කියන්නේ සාමය තියෙන කාලේ අපි යුද්ධයක් ආවොත් කියන එකට ලෑස්තිලා ඉන්න ඕනේ. අපි ඒක ලෑස්තිලා හිටියේ නැහැ. අපිට උනේ ත්‍රස්තවාදීන් යම් දේවල් ගෙනාපුවාම ඒකට අර රියැක්ටිව් ඒ කියන්නේ මේ ප්‍රතිචාර දක්වන ක්‍රමයකට තමයි අපි ගියේ. ඉතින් ඒක හින්දා තමයි අපිට හුඟක් ප්‍රශ්න ඇති වුණේ. ඇත්තටම මානුෂිය මෙහෙම කාලේ එනකොට තමයි අපි කණ්ඩායමක් හැටියට ඒ කණ්ඩායම හැංගීමෙන් මොනා ඉස්සරහ තිබ්බත් අපිට මේක දිනන්න පුළුවන් කියලා ඉස්සරහට ගියේ. අතන දැන් 2006 මාවිල්ලාරු සොරවුව සම්බන්ධ ඇතිවෙච්ච ප්‍රශ්නයේදී අපි කටයුතු කර ඊටත් කලින් මාවිල්ලාරු සොරවුව ස්ථාන 3කින් පුපුරවා හැරිනේ 91. එතකොට ඊට වඩා බොහොම ශක්තිමත් වුණා 2006 දී ඇතිවෙච්ච තත්ත්වය. ඒකනේ අපි අද වෙනකන් එක දිගට මේක යුදමේ වශයෙන් මේක පරාජය විය යුතුයි කියන තැනට පත් වෙන්නේ රටක් විදිහට. මොකද අපි ගුවන් හමුදාව හැටියට ගත්තොත් අපේ ගුවන් නියමුවන් හුඟක් අනතුරට පත් වෙලා ජීවිතක්ෂයට පත් වුණා. මොකද අපි ලෑස්තිලා හිටියේ නැහැ මිසයිල් ත්‍රෙට් එකට. අපි ඒක දැනගෙන හිටියා. හැබැයි අපි එකක් වදිනකම්ම හිටියා මිසයිල් ඩිෆ්ලෙක්ට් කරන ක්‍රමවේදයක් ගෙනල්ලා හයි කරන්න. ඉතින් ඒ වගේ විදිහකට තමයි මම හිතන්නේ ජෙනරල් දයාරත්නායකත් මේකට එකඟ වෙයි. යුද්ධ හමුදාවෙත් ඒ වගේම අනිත් හමුදාවෙත් අපි ඒ රියැක්ටිව් විදිහට තමයි වැඩ කෙරුවේ. අර පළවෙනි අහපු ප්‍රශ්නෙට ඔබතුමීට මටත් ඒකට යම්කිසි දෙයක් කියන්න තියෙනවා. යුද්ධය ඉවර වෙනකොට අපි ඔක්කොම එක විදිහට ඒ ප්‍රශංසාවටපත් උනේ අපිට අවබෝධයක් තිබ්බා ඒ ගෙවපු මිලේ වටිනාකම ගැන. දැන් ඕක තමයි අනිත් පරපුරට තාම ගිහිල්ලා නැත්තේ. ඒ කියන්නේ හැම පවුලක්ම හමුදාවෙක් තොප්පියක් දැක්කාම මේ මිනිස්සයා සෑහෙන සේවයක් කරනවා. ඒ හැම ගෙදරකම කතා වෙච්ච කරුණක් ඒක. ඒ කියන්නේ මේ අපි නිකන් කටපාඩම් කරලා කියන එකක් නෙමෙයි. ඒක හැඟීම. ඒ කියන්නේ මේ මිනිස්සයා විශාල මිලක් ගෙවනවා අපි වෙනුවෙන් කියලා. දැන් ඒ හැඟීම තමයි මේ අලුත් පරපුර මේ අපේ යංග ජෙනරේෂන් එකට ඇවිල්ලා නැත්තේ. අපි මම හිතන්නේ අපේ යුතුයකමක් තියෙනවා. ඒක අපිට කරන්න. ඇයි අපි හුඟක් දෙනෙක් දැන් මම මෙතනින්ම පටන් ගන්නම්කෝ. දැන් අපි වෙනුවෙන් අපි අර සින්දුව දැන් යන්නේ නැහැ. දැන් ඕක ගියා නම් අපිට ඒක පුදුම හැඟීමක් ආපු මේකක් ඇත්තටම මේ ඔක්කොම කට්ටිය එකමුතු වෙන්න විශාල සාගතයක් තමයි මේ සින්දුව. ඒ පොඩි දෙයක් ඒක. හැබැයි ඒකෙන් කොච්චර හැඟීම් එනවද? ඉතින් අපි ඒ වගේ අවුරුද්දෙන් අවුරුද්දට මේක කරනකොට එතකොට සමහර වෙලාවට සමහර මිනිස්සු අහයි ওই ප්‍රශ්නේ. ඇයි මේක කරන්නේ කියලා අර හැඟීමක් එතකොට හැඟීම බිල් වෙලාට යන්නේ අපේ ළඟ. ඉතින් ඒක අර අපේ හැඟීම්ම එන විදිහට යන්න ඕනේ. ඒක මම හිතන්නේ ඉස්කෝලෙන්ම පටන් ගන්නකොට ගෙදර ඉස්කෝලේ වැඩපොළ ඒ වගේම අපි කතා බහ කරන තැන්වල හමුදාවෙක් කෙනෙක් දැක්කොත් පොලිමක ඉන්නවා යාට තැන දෙන්න ඕනේ. බස් එකේ යනවා. ඔව් බස් එකේ යනකොට සීට් එකක් දෙන්න පුළුවන් නම් ඇමරිකාවේ මම හොඳටම දන්නවා මේ ඉස්සල්ලාම ගුවන් හමුදා ගුවන් යානෙට නගන්නේ රණවිරුවන්. ඊට පස්සේ තමයි අනිත් ඒගොල්ලෝ නගන්නේ. ඉතින් අපිට ඒ සුළු කැපකිරීම. හැබැයි රණවිරුවට ඒක ලොකු දෙයක් ඒක. එතකොට you feel wanted. පැහැදිලිවම අපි කෙටි විරාමයක් සඳහා යමු වෙමු. අපිට තවත් කතා කරන්නට කාරණා තියෙන නිසා විරාමයෙන් අනතුරු අපි යලිත් හමුවෙමු මේ විශේෂ වැඩසටහන සමග. කරන අහස පොළොව සිඹින රටට සෙනෙහෙ පුදන ලෙයින් මසින් සැදුන
සැබෑපියකි දරුදහසකි මුළු රටේම ලේනෑයකි අපේ එකකි සියදහසකි මේ දරුහට මවුදහසකි යෞවනයේ මේ සගයා අපෙන් එකකි මේ ශ්‍රී ලංකා ත්‍රිවිධ හමුදාව අපි වෙනුවෙන් අපි. ඔබ යාලෙත් විරාමයෙන් අනතුරුව අපේ කතා බහත් එක්ක මහේෂ් අපි කතා කරනවා යුද ඉතිහාසයක් පිළිබඳව. හැබැයි අපි සාහිත්‍යයක් පිළිබඳව කතා කරනවද කියන ප්‍රශ්නේ තියෙනවා. දැන් මෙතුමත් සඳහන් කරපු කාරණයක් එක්ක අපි මේක ගැන කතා කරන්නේ අපිට පුරුදු වෙලා තියෙන අපේ සංස්කෘතිය ශ්‍රී ලාංකේය සංස්කෘතිය අපි කතන්දරවලට කැමති. අපි දුටුගැමුණු රජුරුවන්ගේ යුද්ධය පිළිබඳව කතා කරනවා. ඒව ගැන පොත් ලියලා තියෙනවා. ඒවයින් තමයි අපේ පුංචි ළමයින්ට ඒ හැඟීම ලබා දීලා තියෙන්නේ. විහාර මහාදේවි ගැන, දුටුගැමුණු රජතුමා ගැන ඒවයින් තමයි අපි දීලා තියෙන්නේ. හැබැයි මේ අවස්ථාවේදී අපි තවම ඒකට සූදානමක් තියෙනවා කියන බ්ලොක්බස්ටර් මූවි එක තාම නැහැ. ප්‍රශ්නේ තියෙනවා. අත්‍තරම මේම සාහිත්‍යයක් නිර්මාණය නොවීම, යුද සාහිත්‍යයක් නිර්මාණය නොවීම අපේ මේ හැඟීම ඇතිවීම කියන කාරණයක් එක්ක ඍජු සම්බන්ධයක් තියෙනවා නේද? ඇත්තටම අපි ඒ අංශය අපි සම්පූර්ණයෙන්ම බිඳ වැටලා තියෙන්නේ. මොකද ඒක එතන කැඩිලා තියෙන්නේ. ඒක තමයි ප්‍රශ්නේ. අපි කරන දේවල් පිටරටවල් වල කට්ටිය උදාහරණයකට අරගෙන වැඩ කරන අර මං ගිය පාර කිව්වා වගේ අපිට ඇත්ලීට් කෙනෙක් හිටියා. මේ බොහොම හොඳට පරාජය පෙරදුනත් හොඳ විදියට ඉවර කළ මුළු ස්ටේඩියම් එකම හිටගත්තා. ඒක ජපානයේ පොත්වල තියෙනවා පෙරදෙනවා නම් ආයෙත් නැගිටින්නේ කොහොමද කියන මේක. හැබැයි මේ මිනිහයාට මේ කිසිම තැනක් ලැබුණේ නැහැ කරුණානන්ද. ඉතින් ඒ වගේ අපේ ඉතිහාසය ගැන අපි එච්චර උනන්දු වුණේ නැහැ. අපි පැරණි ඉතිහාසය අපිට තියෙනවා. නමුත් එතනින් එහාට අපි නැවතිලා තියෙනවා. ඉතින් අපි ඕනෙම දෙයක ඉතිහාසය අපි ප්‍රිසර්ව් කරන්න ඕනේ. ඉතින් ඒක කෙරුවේ නැත්නම් ඉතින් ඇත්තනේ අලුතෙන් එන ළමයාට මොනවද ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. එයාට උගන්වුවේ නැත්නම්. ඉතින් එතන ලොකු වොයිඩ් එකක් තියෙනවා. අපි මම හිතන්නේ හැම එක්කෙනාම ඒකට වග කියන්නත් ඕනේ. නිර්මාණකරුවන් විදිහට මම හිතන්නේ හොඳ අවස්ථාවක් ලංකාව තුළ තියෙනවා. මහේෂ් අපි නිරන්තරයෙන් කතා කරනවා මීට වඩා මාතෘකා තියෙන රටක් වෙන්න නැහැ කියලා. යුද්ධය පිළිබඳව ගත්තත් අපි ඉතිහාසය පිළිබඳව ගත්තත් මීට වඩා හොඳ මාතෘකා නැහැ. නමුත් අපි ඉන්දියාව ගත්තම ඉන්දියාව සම්පූර්ණ ඔබතුමා සඳහන් කරා ඉන්දියාව කොයිතරම් තමන්ගේ ජාතිකත්වයේ තමන්ගේ රට පිළිබඳව කොයිතරම් අභිමානයෙන් වුන් කටයුතු කරනවද කියලා. හැබැයි ලංකාවේ අපිටත් එහෙම අභිමානයක් තියෙනවා. අපි ඒ පිළිබඳව කොයිතරම් නිර්මාණ තුළින් කතා කරනවාද කියන එක ගැන ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. හැබැයි ඒ වොයිඩ් එක ගැන කතා කරද්දී මං හිතන්නේ අපිට එක්ස්පීරියන්ස් තියෙනවා. අපි කියන්නේ ටීවී දෙරණ තුලින්ම අපි අපේ ඉතිහාසය ගැන කතා ටෙලිනාට්‍ය විකාශය කරද්දී ඒවා ඉතාමත් ජනප්‍රිය වුණා. ඒ කියන්නේ ජනතාව බලාගෙන ඉන්නවා මේක මේ ඒගොල්ලන්ට අවශ්‍යයි මේ මෙහෙම දෙයක් දැනගන්න. පොඩි මෙතුමා කිව්වා වගේ පොඩි කට්ටියට කොහොමද කියලා දෙන්නේ කතාවක් පෙන්නන එක මූවි එකක් පෙන්නන එක it's very easy. General, let me ask you a question with regard to what's happening right now, the economic crisis, and what, like, if you look at the 30 years of our conflict, we see that, you know, it was a challenge for the whole nation. It was not just a challenge for one particular group, it was a challenge for the whole nation, whether it's in the north, the south, the east, the west, a massive challenge. Now there is a similar challenge, an economic challenge. The north, the south, the east, the west, everybody is being affected. What can we learn from what we did during that particular 30 years of war and apply to this particular instance so we can get out of this? Because if we know that we applied a solution and won in 2009, I'm sure if we do the same right now, we can win.
Absolutely, absolutely, Mahesh. Here, war also we have been fighting for 30 long years. During that 30 long years, we have been going around the world to find a solution to this problem. But we went to almost all the countries around the world to find a solution. But in the absence of a solution, we came back and started look inward. We look into ourselves. We look the history of our country, how our people have fought in the past, and then we developed the new concept. We developed the concept called humanitarian operation concept, and we sat together and discussed it, and then we found the solution. Then we made a paradigm shift in that, and we went and won the war. So how we look into our own systems, our realities, our ground realities, our things, our culture, our people thinking, the way people are thinking and behaving and all that. So all those things were taken into account, and we factored them. And then we developed the concept. We developed the concept called humanitarian operation concept. Then we strategized it. We implemented it. We won. So then similarly, when we have an economic issue in this country had enough, in my personal opinion, enough resources to develop this country, enough talents we have, enough people with innovative ideas and all that we have. Only thing, we have not focused it. We have not conceptualized it. We have not understood the challenges we have. Then we have not developed the policies to put those things into practice. And we don't have the right institutions to do that. So these are the basic requirements that you have. So educated people, academics, those confident people must sit together and develop a concept to suit the understanding the reality. Then only you understand, you analyze the where we want to go, then expectations, and without understanding we plan to achieve certain things, then we fail in the sense. Therefore, based on the reality, you focus and you develop this concept, and then you must understand where your goal, and then you go. That is how we went. That is how we won the war, Mahesh. And we put all the challenges and factored them, and we developed one by one how to overcome them. And we won the war. So similarly, those methodologies can be used to overcome this economic crisis. Then that is the only thing I can think of. There is no other way, and we are waiting IMF come and they give conditions. I know that without IMF conditions, I also was secretary to the Ministry of, especially Manufacturing Ministry, the Ministry of Industries. That's one of the major pillars in the economy. There are 3 pillars, and manufacturing is one of the major pillars. So I realized we were pressurizing the government to implement those things, but somewhere down the line, we couldn't do that. That's very pathetic. So I personally feel, once again, to repeat, we have enough resources, we have enough talent, we have enough educated people, and we have to have, only thing we don't have the right mentality, right thinking, right interest, we don't have. Indeed. Marshall, I want to ask this very difficult question from you. It's not to put you in trouble, but actually to get your opinion on this. You are also the current governor of the Western Province. You are partly a politician as well. Not 100%, I agree. I saw your reaction to that. No, but what I wanted to ask was, there's a tendency, there's an understanding, there's a thinking in the society which says that the military person cannot get the job done when they come into the political field or the administrative field. Like the General was secretary of a ministry as well. Now you are the governor of the Western Province. What is the truth? Because last year we saw a lot of backwardness in terms of taking decisions. What we saw, that I'm talking about the former president, the individual that we saw during the wartime taking decisions, all that, we did not see during the economic crisis, and we were puzzled as to why this is not happening. So what exactly do you think in terms of that the military personnel are not geared to take up administrative roles or be in the administrative sector? Yeah, the short answer is, of course, that all these people are jealous. Okay, your military people are very capable people.
You know, we are disciplined people. We have been taught to, every rung of a military establishment is about leadership. So I think leadership is a very important thing. And you have seen military people, in America, you take Churchill, for example. The gentleman was in the military for more than 20 years. Eisenhower. Yeah. So many generals in America, they became presidents and they did very well. So how can you say that military people... දැන් මේ කාරණේ මම හිතන්නේ මේක ඉදිරිපත් වෙන්නේ සාමාන්‍ය ජනතාවගේ. දැන් අපි දැක්කා යුද හමුදාවට ත්‍රිවිධ හමුදාවට සම්බන්ධ නිලධාරීන් රජයේ නිලධාරීන් බවට පත්වෙන එක ගැන ජනතාවට තිබ්බ කැමැත්තක්. මේක ඉතාමත් හොඳයි. මේක අර යුද හමුදාව හොඳ විනයකින් පවත්වාගෙන යනවා වගේ මේ ආයතන පවත්වාගෙන යනවා කියන විශ්වාසය ජනතාවට තිබ්බා. හැබැයි ප්‍රශ්නේ එන්නේ මේ නිලධාරීන් මේ තනතුරු වලට ආවට පස්සේ එතනින් එහාට අර ජනතාව බලාපොරොත්තු වෙච්ච විනය බලාපොරොත්තු වෙච්ච දේවල් ඒ ආයතන තුල සිද්ධ වුණේ නැහැ. ඒකත් එක්ක තමයි අර ප්‍රශ්නේ එන්නේ. එහෙමනම් මේ අයට යුද්ධ හමුදාව ඇතුලේ මේ කටයුතු කරන්න පුළුවන් වුණාට රාජ්‍ය ආයතන ඇතුලේ මේක කරන්න බැරිද කියන ප්‍රශ්නේ එනවා. එතන ගැටලුවක් තියෙනවද කියන එක අපිට ප්‍රශ්නයක්. ඇයි මේ තරම් හැකියාව තියෙන අයට මේක සාර්ථක කරගන්න බැරි වෙන්නේ කියන්නේ. එතන ගැටලුවක් නෙමෙයි ඒක තියෙන එතන ගැටුමක් තියෙනවා. මොකද මිලිටරි මිනිස්සෙක් හරි එක්කෝ අපි මිලිටරිම වෙන්න ඕනේ නැහැ. ඩිසිප්ලින් මිනිස්සෙක් වැඩ කරන ක්‍රමවේදයක් තියෙනවා. ක්‍රමවේදයක් තියෙනවා. හොඳ නරක අපි හොඳට දන්නවා. ඉතින් අපි නරක දේ පැත්තකට කරලා අපි හොඳ දේ කරගෙන යනවා. එතකොට මේ සිස්ටම් එකක් එක්ක අපිට ගැටෙනකොට තනිය මේක කරන්න හුඟක් අමාරුයි. හැබැයි ඉතින් ඒක කරන්න පුළුවන්. හැබැයි අමාරුයි. ඉතින් ඒකට එක්කෙනෙක් දෙන්නෙක් බෑ. ගොඩක් ඉන්න ඕනේ. ඒ මතය ඉස්සරහට යන්න ගොඩක් ඉන්න ඕනේ. මේ සිස්ටම් එකක් හදන එක ලේසි නැහැ. ලේසි නැහැ. මම හිතන්නේ ලේසි. හැබැයි ඉම්ප්ලිමන්ට් කරගෙන තියාගෙන යන්න අමාරුයි. ඔය අනිත් එක හුඟක් අර ජාතික ආරක්ෂාව ගැන කියපු හින්දා දැන් අපි හුඟක් වෙලාවල් වලට හුඟක් අයට මේ ජාතික ආරක්ෂාව ගැන අවබෝධයක් නැහැ. සාමාන්‍යයෙන් දැන් මං පිටරටක මං NDC කෝස් එක කෙරුවා. ඒකේ භාගයක් හිටියේ මිලිටරි අය, භාගයක් හිටියේ රජයේ සේවකයෝ උසස් තනතුරු දරන අය. මොකද ඒකේ ජාතික ආරක්ෂාව ගැන උගන්වනවා. ඒ වගේ හුඟක් රටක් පාලනය කරන්න රටක තියෙන සම්පත් රකින්න ක්‍රමවේද ගැන තමයි එතන ඉගෙන ගන්නෙ. දැන් අපේ මෙහි NDC එක පටන් ගත්තාම මම හිතන්නේ ඉන්විටේෂන්ස් එව්වට මේ රාජ්‍ය සේවකයෝ කවුරුත් ඒකට ආවේ නැහැ. මම හිතන්නේ ඒකට බල කරන්න ඕනෙන්න. මොකද ඒකේ තමයි ජාතික ආරක්ෂාව කියන්නේ මොකද්ද? එතකොට අපි අපේ ෆිසිකල් සිකියුරිටි විතරක් නෙමෙයි ගොඩාක් දේවල් තියෙනවා මේ ජාතික ආරක්ෂාවට සම්බන්ධ වෙන. දැන් කිව්වා වගේ ආර්ථිකය බිඳෙන්නේ කොහෙද? එහෙම බිඳුනොත් පිටරට වලින් ඇවිල්ලා අපිට ප්‍රශ්න දාන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒකත් ජාතික ආරක්ෂා ප්‍රශ්නයක්. ඒ වගේම දැන් IMF එක ආවයි කියන්නේ මොකද්ද? අපි අපේ වැඩේ කළා නැහනේ. එතකොට එතනත් ප්‍රශ්නයක්. එතකොට ඒ වගේ එනකොට අපිට මෙහෙම කරන්න කියලා අපි නෙමෙයි කියන්නේ වෙනින් ඒගොල්ලෝ කියන දේවල්. අපි කරන්න ඕනේ. ඉතින් ලොකු බිඳ වැටීමක් තියෙනවා. මම හිතන්නේ ඒ අවබෝධය අපිට එන්න ඕනේ හැම තරාතිරකම වැඩ කරන එක්කෙනෙක්ට මොකද්ද මේ ජාතික ආරක්ෂාව කියන්නේ කියලා. ඒ කාරණේ සම්බන්ධයෙන් මෙතුමටත් අදහසක් දක්වන්න තියෙනවා. නමුත් අපි කෙටි විරාමයකට ගිහිල්ලා නැවත ඔබතුමාත් එක්ක කතා බහ කරමු. විරාමයකින් අනතුරුව හමු. කරන අහස පොළොව සිඹින රටට සෙනෙහෙ පුදන ලෙයින් වසින් සැදුන සැබෑ පියකි දරු දහසකි මුළු රටේම ලේනෑයකි අපේ එකෙකි සිය දහසකි මේ දරුහට මව් දහසකි යෞවනයේ මේ සගයා අපෙන් එකෙකි මේ මිනිසා ශ්‍රී ලංකා ත්‍රිවිධ හමුදාව අපි වෙනුවෙන් අපි
ඔබ යළිත් අපගේ විශේෂ කතාබහ සමගින් මහේෂ් අපි කතා කරා යුද ජයග්‍රහණය පිළිබඳව කතා කරන ගමන් එහෙම යුද්ධයක් ජයගත් අපිට ආර්ථිකය ජයගන්නේ බැරි වෙලා තියෙන්නේ අයිතාම කියන ප්‍රශ්නය පිළිබඳව කතා කරමින් හිටිය ඔබතුමාටත් යම් අදහසක් එකතු කරන්න තිබ්බ විරාමයට යන්න කලින්. ඇත්තම මේ ආයතනවට හමුදානිල්ධාරීන් දාලා ඒ අය අසමත් වුණාද එයට මේක කරගන්න බැරි වුණේ කියන ප්‍රශ්නයෙන් ඩිල් කැහුවේ. ඇත්ත මේක එහෙම මේ ආයතන හරිය මොනවා එහෙම කරලා එක්කෙනෙකුට ඇවිල්ලා මේ එක ප්‍රශ්නයක් නිසා මම වරාය සභාපති හැටියට ඉන්නකොට මේ වරාය කිව්වහම සමස්ත රටේම දේවල් සම්බන්ධ වෙනවා එතන ක්‍රියාදාමයට. එතකොට එතන ඉන්න මට ඉහලින් ඉන්න මිනිහා මේකේ කට්ටියත් එක්ක එකතුලා ඒක හොරා කණ්ඩ උත්සාහ කරනවා නම් එතකොට මේ අපිට සටන ඉහළ පහළ මිනිස්සුත් එක්ක නෙවෙයි ඉහළ මිනිස්සුත් එක්ක සටන් කරන්න වෙනවා. එතකොට ඒකගෙන කෑම ටික ගෙනින්නේ මෙයාගේ මෙයා කෑම එළවලු ටික ගේන්නේ මෙයා මේ සරල දේවල් පවා මේක අන්තිමට හරියම දරුණු තත්වයකට පත් වෙලා තියෙන්නේ. මේක මට තියෙන අත්දැකීම මේවා තමයි. ඒ නිසා මේවා වෙනස් කරන්න එහෙම එක්කෙනෙකුට ගිහිල්ලා කරන්න පුළුවන් ලේසි වැඩ නෙමෙයි. මේ හුඟක් දේවල් අපිට කරන්න පුළුවන්. අපි ගිහිල්ලා ඩිජිටලයිස් කරලා මේ සිස්ටම් හදලා ක්‍රමවේද හදලා ගොඩාක් දේවල් වෙනස් කරා. නමුත් ඒක හොදලා මඩේ දැම්මා වගේ ඊළඟ එක නාපුවම ඒක කඩලා යනවා. එහෙනම් මේවා හොඳට තේරුම් අරගෙන රටක් හැටියට මේවා සිදු වෙලා ඒවා සිදු කරනවා විනා මේ එක එකනා ගිහිල්ලා එක එකනාට බාර දුන්නට මේවා එහෙම කරන්න බෑ. එහෙම බලාපොරොත්තු වෙනවා ඒක හරියන්න ක්‍රමකුත් නෙමෙයි. එහෙමනම් අපිට නීතියක් නැතුව අපිට තියෙන්න ඕන දෙකේ හතරේ පොල්ලක් කරගෙන ඉන්න කුඩු වෙන්න ඔලුවට ගාලා වැඩ කරන්න. එහෙම කරනවා නම් ඔන්න ආයතනයක් දෙයක් හදන්න පුළුවන්. දිල්ක එහෙම කරන්න බෑනේ මේකේ. මේ පැත්තෙන් 200ක් ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදය, මේ පැත්තෙන් 200ක් 500ක් හොරකම, ඒ අතරේ මිනිහෙකුට දීලා කියනවා කරපන් කියලා. ඒකට ගැල්පියෙන් කිරිකනවා වගේ වැඩක්. ඒ නිසා එහෙම කරන්න බෑ. මේක ඊටාම දරුණු ලෙස අපේ රටේ මේ ආර්ථික දියුණු කිරීමත් මොනවද දිනුවත් විනය උපරිම මට්ටමින් රටක් හැටියට පිරිහිලා තියෙනවා. මේ කරප්ෂන් කියන එක ඉහවහ ගිහිල්ලා ඉහළම තත්ත්වයේ ඉඳලා පහළම තත්ත්වයට ගිහිල්ලා තියෙනවා. ඒක ගැන විසඳුමක් විදිහට කතා කරොත් ඔබතුමා හිතන්නේ මොකද්ද අපිට දැන් කරන්න පුළුවන්? මොකද අපි දන්නවා මෙතන තියෙන ප්‍රශ්නය මොකද්ද කියලා. අපි ගොඩක් දෙනෙක් අපි ඒ ගැන මේ විමතියටපත් වෙනවා, දුක් වෙනවා. අපිට මේක දැන් හරි මගට හරවන්න. කරන්න නම් මොකද්ද? කෙටි මාර්ග නම් නැත. කෙටි මාර්ග දෙනාට පිලිපීනේ වගේ ජනාධිපතිතුමා කියලා වෙඩි තියාන යන්න ඕනේ. එහෙම කරන්න අපේ රටට බෑ. පිලිපීනේට ඒක කරන්න පුළුවන්. නමුත් අපේ රටේ ඒක කරන්න බෑ. කුඩා රටක් අපි තියෙන ආර්ථිකයක් නැහැ. ඒ නිසා මේවා හැමදේම. එහෙමනම් අපිට කරන්න තියෙන්නේ අපි සියලු ජනතාව මේ මාධ්‍යයට විශාල සේවයක් කරන්න තියෙනවා. මාධ්‍යයත් අර පැත්තට කඩේ යන එකයි තියෙන ප්‍රශ්නේ. මාධ්‍ය කරුණා කරලා මම ඉල්ලා සිටිනවා මේ ජනතාව දැනුවත් කරන්න. මේ ජනතාව දැනුවත් කරලා ජනතාව එකමුතු කරලා ඉහළට ගන්න. මොකද මේ වැරදි ක්‍රමවේද වලින් ඉහළට ආපු කට්ටිය තමයි හැමතැනම රාජ්‍ය සේවයේත් දේශපාලනෙත් වෙන තැන ඉන්නේ. ඒ නිසා ඒ අය ඒ තැන්වල හරි කම්ෆර්ටබල් ඔය තියෙන ක්‍රමෙට. ඒ නිසා මේක වෙනස් වීම නම් ජනතාව තරුණ පරපුරේ ඉඳලා දැන් අලුත් පරපුර තරුණ පරපුර මේ වගේ වෙනස් අපි හිතනට වඩා. ඒ අයගේ හොඳ පැති ඒවා තමයි. ඒ අය හරි විවෘතයි. අන්න ඒවා හරියට අරගෙන මාධ්‍යයට පුළුවන් නම් ක්‍රමවේදයක් හදලා රට දැනුවත් කරලා මේවා ප්‍රචාරය කරලා විවෘතව නම් ගම් ඇතුව හෙලි කරලා සමාජයෙන් මේ මිනිස්සු කොන් කරලා ගත්තේ නැත්නම් අපට මේක කරගන්න හම්බෙන්නේ නැහැ. ජනතාවගේ දැනුවත් වීමේ මදිකම නිසා තමයි මේ හැම දෙයක්ම අපේ රටේ සිදු වෙන්නේ. අපි ශාස්ත්‍රතාවයෙන් ඉහළ හිටියා කියවට ශාස්ත්‍රතාවයෙන් තාම පහළින් ඉන්නේ. Marshall, I want to ask you, finally we are running out of time, very quickly. We have to accept the fact that the current situation is a result of geopolitical events that has been occurring. And the sad part is most of our people in this country are not aware of that geopolitical element, taking center stage and doing playing their chess game and using us as pawns. Now, in your opinion, how exactly do you see this? How do you analyze this? And as a person, as an individual, as a Sri Lankan who fought for the freedom of this country to make sure that our sovereignty is intact and that we are not being used by another nation for whatever the purpose that they want, how do you see this particular situation that we are in right now, and what kind of thoughts do you have for us to get out of this? Because being subservient to another nation is not the best way forward for Sri Lanka. Yeah, I think the best way out of this, the only way out of this is we have to become very strong. Because when we are weak only, that we need to strong have other people. Politically, economically? No, how we should get strong is they are the educated or the people in this country.
those groups must raise the standard up. They must raise the bar so that, for instance, if a political entity is trying to do something wrong, there must be somebody to challenge that. Here we don't have that. But in India you have a very strong civil society, to the point that they can even challenge the system and win. So there must be a check and balance, because if that is not there, the problem is we must have think tanks, we must have discussions, and I mean their ideas must come up, and then only that we can, people will have some hope. Otherwise, where is the place to go and learn to do something right? I mean, exactly. So you all have I think General Dyer said this, when a child is continuously bombarded with negative things, he becomes a negative child, he becomes a problem to society. So when you show negative things, so the entire society gets affected. So show the positive signs, forget about the negative things. I am sure parents will love you all for that. Absolutely. You may lose the vote of the child, but parents will love you. So you need to do that. Absolutely. What you said also is very valuable, where you say that there should be think tanks and there should be civil society, just like in India. Just a little bit more. Yes. Actually, in our history, of course, there is enough evidence to say that we traded with a lot of Middle East countries. Yeah. We had the best stuff in our land. People came to buy things from our land. We had a very strong navy. We actually went to other countries. We helped other countries. So being a country that small, if we could have been great at that time, so there's something radically wrong here if we can't, with this new age with so many things to help people, why we can't go forward? It is, I think corruption is one huge problem here that has to be sorted out. There has to be legislation to sort out corruption, otherwise we will never move 1 inch forward. With that, our civil society must be built up, and I mean, that's how I think we should go. It's a tiring process, as General Dyaratnayake said. We have to start now. Civil society think tanks in India is actually working for India, sir. Yeah. Our civil society and our think tanks are working for the ones who are actually infiltrating us. That's the difference between those two. I wish we had more time to keep this discussion going on, but I want to wholeheartedly, on behalf of our entire network, I want to thank both of you for your service for the country. We really appreciate what you have done for us, for this nation, and what you have actually been able to do to bring this country to this level. We appreciate and we thank you for your service, for both of you, sir. මහේෂ් අපි යුද්ධ ජයග්‍රහණය පිළිබඳව කතා කරා. යුද්ධය දිනපු අපිට ඇයි ආර්ථික යුද්ධය ජය ගන්න බැරි කියන තැනට අපි මේ කතා බහරගෙන ආවා. අපි ප්‍රශ්න හඳුනාගත්තා. දැන් තියෙන්නේ ඒ හඳුනාගත්ත ප්‍රශ්නවලට විසඳුම් හොයාගෙන යන්න, සැලසුම් සකස් කරන්න. අපිට තියෙන චෝදනාවන් මොනවද? ඒ චෝදනාවන්ට අපි කොහොමද උත්තර දෙන්න ඕනේ කියන කාරණේ පිළිබඳව ස්වයං විවේචනයක යෙදෙමින් සෑම ක්ෂේත්‍රයකම අයට පුළුවන් තමන් පිළිබඳව ස්වයංව තීරණයක් ගන්න. තමන් පිළිබඳව ස්වයං විවේචනයක යෙදලා මගෙන් විය යුත්තේ මොකක්ද කියන කාරණේ පිළිබඳව හිතන්න. අනිත් කෙනාගෙන් මට විය යුත්තේ මොකක්ද කියන එක ගැන හිතනට වඩා. President Kennedy කිව්වා වගේ, ask what you can do for your country, not ask what your country can do for you, which is මම හිතන්නේ ඒක ඉතාමත් වැදගත් කියමනක්. ඒක අපි මම හිතන්නේ දැනට ඉතාමත් උචිතයි මේ රටට මේ වගේ වෙලාවක දිල්කා කාලය හරස් වෙලා තියෙනවා. ඒ නිසා අපි සමුගන්නවා. අපි මේ අභිමානයත් එක්ක යලිත් දවසකදී හමු වෙමු. සුබ සම්පත්. කරන අහස පොළොව සිඹින රටට සෙනෙහෙ පුදන ලෙයින් මසින් සැදුන සැබෑ පියකි දරු දහසකි මුළු රටේම ලේන